Виҫӗ ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫулчченхи ачасемшӗн пособие тивӗҫмешкӗн ҫырнӑ заявленисене мӗншӗн халӗ те пӑхса тухман? Социаллӑ пулӑшу калӑпӑшӗ мӗншӗн чакнӑ? Ҫак тата ытти ыйтусене ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова брифингра уҫӑмлатрӗ. Виҫӗ ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫулчченхи ачасемшӗн пособи пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗнче тӳлеме пуҫланӑ. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ ашшӗ-амӑшӗ ҫакна, паллах, ырласа йышӑннӑ. Халӗ ҫемьесен социаллӑ тӳлеве илме ҫӗнӗрен заявлени памалла. Эпир ҫак пособие электронлӑ майпа кӗрсе заявлени ҫыртӑмӑр та ӗнтӗ кашни уйӑхрах ача укҫи килме тытӑнчӗ. Ман шутпа, ку пирӗн ҫемьешӗн, пирӗншӗн анчах мар, ытти ҫемьесемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пек туйӑнать, мӗншӗн тесессӗн тӑкакӗсем нумай, саплаштарма, паллах, аван. Заявленине тата ӗнтӗ эпир парса пӑхасшӑн, шанас килет, ӑна илме пуҫласа, мӗншӗн тесессӗн кашни ҫемьешӗн вӑл ҫӑмӑллӑх кӳрет ҫак пулӑшу. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ку пособие ҫӗнӗлле тӳлеҫҫӗ. Унӑн калӑпӑшӗ ҫемье тупӑшӗнчен килет. Малтанхи пекех пособи пурӑнма май паракан регионти чи пӗчӗк укҫа виҫин ҫуррипе танлашать, 4941 тенкӗ. Унсӑр пуҫне ҫак пособипе шутласан та ҫемье тупӑшӗ пӗчӗк пулсан тӳлеве 25 тата 50% таран ӳстереҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра 22 пин заявлени йышӑннӑ. Анчах та вӗсене чылай вӑхӑт пӑхса тухнипе кӑмӑлсӑр патшалӑх пулӑшӑвне кӗтекенсем ҫак ыйтӑва яваплӑ министерствӑра ҫапла ӑнлантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ заявленисене пӑхса тухмалли тапхӑр 30 ӗҫ кунӗпе танлашать. Ҫак тапхӑр мӗнле сӑлтавсемпе ҫыхӑннӑ? Чи пӗрремӗш ҫак сӑлтав нумай информацие тӗрӗсленес пирки. Заявленисенче кӑтартнӑ кашни ҫынпа кашни ҫын тӗлӗшпе нумай ведомствӑран информаци тӗрӗслемелле. Ҫавӑнпа та заявленисене пӑхса тухма чылай вӑхӑт кирлӗ. Пӗтӗмпе вара министерствӑра ҫичӗ пине яхӑн заявлени пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен 2 пин те ҫичҫӗрӗшӗ тӗлӗшпе кӑна пособи ҫӗнӗлле тӳлесси пирки йышӑну тунӑ. Ҫавӑн пекех чылай ашшӗ-амӑшӗн ҫу уйӑхӗнче социаллӑ пулӑшу калӑпӑшӗ сахалрах пулнипе ӑнланмалӑх ҫуралнӑ. Алена Елизарова сӑмахӗпе ҫакӑ заявление мӗнле числора панипе ҫыхӑннӑ. Чи пӗрремӗш пӗлтӗр эпир ҫу уйӑхӗнче ҫак пособи тӳлемешкӗн заявлени ҫирӗммӗш числаран пуҫласа илме тытӑнтӑмӑр. Енчен те ҫемье ҫирӗммӗш пӗлтӗрхи ҫу уйӑхӗнче ҫирӗммӗш числара заявлени тӑратнӑ пулсан пособи тӳлемелли тапхӑр кӑҫалхи ҫул ҫирӗммӗш числара ҫу уйӑхӗнче вӗҫленет. Ҫавӑнпа та ҫемьен ҫемьене тӳлемелли пособи виҫин май уйӑхӗшӗн пӗчӗкрех пулать. Мӗншӗн тесен вӑл уйӑх вӗҫне ҫитеймест, ҫирӗммӗш числара ҫу уйӑхӗнче вӗҫленет. Ҫакӑншӑн пӑшӑрханма кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен кӑҫал эпир ҫӗнӗ заявленисене ҫемьерен илсессӗн ҫак тапхӑршӑн малалла та ҫемьене тӳлесе тататпӑр. Енчен те ҫемье ҫак пособине илекен йышне кӗрсессӗн. Республикӑра ака уйӑхӗнче колл-центр уҫӑлнӑ. 26 08 08 номерпе ҫыхӑнса ача пособи пирки ыйтса пӗлме пулать. Операторсем шӑнкӑравсене ӗҫ кунӗсенче сакӑр сехетрен пуҫласа 17 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.